Iti DSWD serbisyo nga daan puso isagsagot da para iti panawen apo iti didigra. Detalye ka deto iti national news ni Idol Lord. IFM News. IFM News. IFM News. National. Pinadayawan ni Secretary Rex Gatchalian dagiti amin na social worker ti DSWD kalpasan ni ipakita dati dedikasyon ken awanan bandog a serbisyo tapno makaited ti tulong. Iti likudan ti naglabas sa didigra na pipigsa bagyo ken nagsasaro na aging gined iti pagilian ket agserserbi akas pigsa ti DSWD dagiti amin na lisensyado ken rehistrado social workers amang mangted serbisyo nga adan ti puso tapno may paay dagiti kasapulan dagiti kailian as sumangsangot ti agdama a krisis ken epekto dagiti didigra kadagiti pagbiaganda. Malaksin iti daytakat sinigurado ni Secretary Rex at ipanagibunong kadagiti family food packs kadagiti apektado a lugar ket sumursuro ti standards ken koordinasyon babaen ti LGU daytoy ket obraen dagiti nagagaget a social worker kag serserbisyo as ipupuso tapno may pasigurado nga alisto ken naurnos a maipay dagitoy kadagiti tunggal pamilya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.